Good evening. Welcome, Bishop family. We come to make friendship from everyone around the world. We am glad to make friendship from the people from different background, different religion, different traditions. We call this program Peace Shop Family. We use the shop instead of church or monastery or religion that's specific to anyone. We use the shop instead of that because we would like to have this room to have the seat for sitting, to talk like sitting in the coffee shop, in a restaurant, in food court, and sit around table to talk what you like to talk in order to support positive energy, to feel good, feel fresh, feel relaxed. Even we have the topic daily to talk, but not fixed. If you want to ask the question, that's it, different from the topic. But our scopes, it emphasize on love and peace. We have the policy to make friendship. We do not have the policy to make conflict. We don't come to find out the enemy. If someone love being enemy, you show yourself. But I don't agree with your orientation of the enemy. I try to be friend with you. Welcome คุณโยมกัลยา ว่องทิพย์ เขาคา Welcome to Peace Shop family to talk, to express experience of peace or talk about opinion that lead for peace. Hello everyone on Sunday evening. Good Sunday evening. We hope this is a good time for everyone to have dinner or someone finish dinner. สวัสดีเจริญพร โยมสุนิสา ชุมพงษ์ รายการพีซช็อปคุยกั๋น เรื่องสันติภาพ แรกเปิดก็มีฝรั่งหลายคน หายไปทีละคน แล้วคนไทยก็มาทดแทน ก็แสดงว่าผู้ที่มั่นคงในพระพุทธศาสนา ก็คือคนไทยเรา จะพึ่งพาฝรั่งเป็นหลักเป็นเกณฑ์คงจะไม่ได้ เพราะเราถือว่าศาสนาพุทธเป็นสรณะ เป็นที่พึ่งทางใจ แต่ว่าของศาสนาพุทธในความรู้สึกฝรั่ง ก็คือเป็นศูนย์ช้อปปิ้ง ที่ชอบอกชอบใจเรื่องอะไร ให้ความสนใจชั่วครู่ชั่วยาม แล้วก็จากไป แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อมีชาวอเมริกันมาคุยด้วย อาตมาก็ไม่ปฏิเสธที่จะคุยด้วย โดยอัธยาศัยไมตรีอย่างดีที่สุด แต่ทว่าพอมาระดับหนึ่ง เขาไม่ไหว เขาก็จากไปก็ได้ แต่อาตมาก็ยังจัดไปสักระยะหนึ่ง พูดเอาไว้ เพื่อจะมีใครเข้ามาสดับรับฟังกัน สำหรับวันนี้ก็ขึ้นหัวข้อว่า Buddhism is practical คือศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งการปฏิบัติ พวกเราทั้งหลายเป็นชาวพุทธ เราก็จะรู้จักศีลห้ากันดี ศีลห้าก็คือตัวปฏิบัติ ซึ่งต้องการให้ทำลงไป ปฏิบัติจริงๆ ข้อหนึ่งก็บอกไว้ชัดเลย มีเจตนา งดเว้นจากการฆ่า งดเว้นจากการเบียดเบียนผู้อื่น แต่ข้อที่หนึ่งพูดไว้ชัดเจน ที่เรียกว่าเป็นข้อปฏิบัติ ก็ต้องตั้งใจ ลืมตาขึ้นมาแต่วันถึงหลับตา จะไม่ทำร้ายใคร ด้วยไม้ ด้วยมือ ด้วยแขน ด้วยมีด ด้วยอาวุธ นะ ด้วยหมัด ด้วยศอก ด้วยเข่า ตั้งใจแน่วแน่ การตั้งใจแน่วแน่นี้เรียกว่าเจตนา ก็เข้าข่ายเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการฆ่า เพราะว่าตั้งใจที่จะไม่ฆ่า ตั้งใจที่จะไม่เบียดเบียนใครๆ หรือสัตว์ใดอย่างแท้จริง คือตั้งใจ ตั้งใจ ตั้งใจที่จะทำดี ที่จะปฏิบัติ ต่อไปมาข้อที่สอง มีความตั้งใจแน่วแน่ ที่จะงดเว้นจากการลักทรัพย์ ก็คือตระหนักอยู่เสมอว่าทรัพย์สินของผู้อื่นได้มาโดยยาก เขาก็รักทรัพย์สิน ปรารถนาที่จะนำทรัพย์สินนั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์โภคผลอย่างยิ่ง ฉะนั้นเราจะเคารพสิทธิในการมีทรัพย์สินของผู้อื่น ด้วยการไม่ไปแตะทรัพย์สินผู้อื่นทั้งโดยตรงและโดยอ้อม ถ้าเขายังไม่ให้ พระองค์ทรงตรัสไว้รัดกุมมาก อทินนาทานา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ มีเจตนาที่จะงดเว้นจากการรับของที่เขาไม่ให้ ของที่ให้เนี่ยรับได้ แต่ถ้าของไม่ให้ก็อย่าไปเอาของเขา อันนี้ชัดเจนที่สุด ที่ต่อไปก็งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ก็ชัดเจนว่า ขอเจริญพร โยมภัทรพร แสงทอง จะต้องตระหนักอยู่เสมอ บุคคลหรือคน หรือของรัก เอาง่ายๆ ตรงๆ ว่า ผู้ที่แต่งงานกันแล้ว เป็นสามีภรรยากันแล้ว ก็มีความรัก มีความหวง มีความห่วงใยแก่กันและกัน แต่ ตรงนี้ก็ต้องตระหนักว่า เมื่อทราบว่าใครมีคู่ ใครมีเจ้าของแล้ว ทั้งโดยเรื่องทางจิตใจ โดยพฤตินัย โดยนิตินัย คือจดทะเบียนกั๋นแล้ว ก็จะต้องให้ความเคารพต่อสามีหรือภริยา หรือบุคคลที่รักเป็นอย่างยิ่ง อันนี้ก็คือปฏิบัติ ไม่จะยุ่งสามีผู้อื่น ไม่ไปยุ่งภริยาของผู้อื่น ถ้ารู้แล้วก็เว้นขาด ไม่เข้าไปข้องแวะ ไม่เข้าไปยุ่ง เจตนาให้ขาดออกมา นี่ก็เป็นว่าเป็นพุทธศาสนาในข้อปฏิบัติ ต่อไปงดเว้นจากการพูดเท็จ การพูดเท็จก็คือการพูดเรื่องไม่จริง ให้แก่ใครๆ โดยตั้งเจตนาว่าจะทำให้เสียหายเนี่ย ไอ้คำเท็จที่ไม่ควรกล่าว ใครถูกใส่ร้าย ถูกกล่าวเท็จ ก็ถูกทำร้าย เช่นไม่ได้เคยลักทรัพย์ แต่ไปกล่าวเท็จว่าคนนี้ได้ลักทรัพย์ไป ไม่ได้เคยไปทำให้ใครเดือดเนื้อร้อนใจเลย แต่ก็ไปใส่ความว่าคนนี้ทำให้เดือดเนื้อร้อนใจ ทำให้เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจ ก็คือใส่ร้ายนะ ใส่ร้ายว่าคนเนี้ยทำคนเนี้ยให้เดือดร้อน เพราะคนนี้มาอยู่ตรงนี้ คนนี้พากันเดือดร้อน แต่ความจริงก็หาเป็นเช่นนั้นไม่ เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าการพูดเท็จเนี่ย เป็นการพูดที่โหดร้ายมาก เพราะว่าไปทำให้เขาเจ็บปวดในเรื่องที่มิได้กระทำจริง เช่นไม่ได้ฆ่า แต่ว่าไปโกหกว่าเขาฆ่า ไม่ได้ด่า ไม่เคยพูดจาหยาบคาย แต่ก็ไปบอกว่าคนนี้แหละ พูดวาจาหยาบคายใส่คนนี้ โยมรมรวิน จารุกุลศิลป์ เจริญพร นี่ก็ล้วนเป็นคำกล่าวเท็จนะ เป็นการกล่าวเท็จทั้งสิ้น ทีนี้คนคนนั้นบางทีเขาไม่มีเวลาได้ไปแก้ตัว แต่เพราะการกล่าวเท็จที่กล่าวข้างหลัง แล้วก็กล่าวในที่ที่มันไกลเกินที่จะตามไปอธิบาย อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นการฆ่ากัน พระพุทธเจ้าเคยตรัสว่า อนุปวาโท อย่าเอาวาจาไปฆ่าเขา อนุปฆาโต อย่าไปฆ่าเขา อย่าไปฆ่าตัว แล้วก็ฆ่าด้วยวาจา ก็คือโกหกนี่แหละ พระพุทธเจ้าเลยนำมาว่า ปฏิบัติเสียนะ อย่าโกหกใคร การโกหก การใส่ร้ายป้ายสี ถ้าใครเจอเข้านี่ก็เรียกว่าหนักจิตหนักใจ เพราะว่าเรื่องเท็จนี่ก็คุยกันลำบากเหมือนกัน นี่คือโทษ เดือดร้อนกันไป เพราะเป็นการกล่าวเท็จนั่นเอง ต่อไปก็เป็นการงดเว้นจากการดื่มสุราเมรัย นี่ก็เป็นพุทธศาสนาที่เป็นศาสนาปฏิบัติ แต่ที่คนก็ถามกันแหละ ก็ถามไปอย่างนั้น ถามให้มันกวนใจ เมืองพุทธทำไมขายเหล้ากันทั่วบ้านทั่วเมือง คำตอบก็คือว่ามันไม่ได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเอง จึงดื่มสุรา ไม่ต้องถามก็รู้มั้ง ว่ามันก็รู้แหละว่าพระพุทธเจ้าห้าม แต่มันไม่ทำตาม อันนี้ก็คือข้อที่เขาไม่ปฏิบัติแหละ ประเทศไทยมีศีลห้า แต่คนฆ่ากันทุกวัน ฆ่าเพื่อน ฆ่าฝูง ฆ่าพี่ ฆ่าน้อง ก็เช่นเดียวกันล่ะ ก็ฆ่ากันทุกวัน ก็ไม่ใช่ศาสนาพุทธบอกให้ฆ่า พระพุทธศาสนาบอกไม่ให้ฆ่า ก็บ่นสวนกันไป เยาะเย้ยกันไป ประเทศไทยเป็นเมืองพุทธ ห้ามลักทรัพย์ แต่คอร์รัปชันติดอันดับโลก อันนั้นก็คือว่าก็รู้อยู่ในทีว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าลักทรัพย์ แต่เมื่อคุณลักจะทำยังไง ก็เท่ากับว่าคุณไม่ได้ปฏิบัติตามของธรรมพระพุทธเจ้า ก็ต้องหวังว่าถ้าปฏิบัติธรรมของพระพุทธเจ้า การคอร์รัปชันมันก็ไม่เกิด มันก็แค่นั้นเอง Welcome David Michael Mang. Love, light and peace from New York. Love, light and peace from Hawaii back to New York. Good evening. And today you are only one who speak English. So we have so many Thai people come first, and I speak Dhamma in Thai. And when you come, I welcome you by speaking English. Today, I speak the topic that Buddhism in practical. Buddhism in practical. We heard the question that is Buddhism practical or ideal? I can say Buddhism is practical. We can prove from the five precepts. The Buddha said, "Please let you have good intention to abstain from killing and harming other beings." This is what the Buddha taught, what the Buddha word. It mean the Buddha said that if you like to practice Buddhism, you should stop harming, you stop killing, you stop using violence. This is practical. Practical way, if you follow the Buddha's word and you practice right now, and you never kill, you never harm the other beings. That's it. It's practical. And the second precept, the Buddha said that you have good intention to abstain from taking what is not given by the owner, or abstain from taking the other's property, the property that is not given by the owner. The owner never feel voluntarily to give you that property, money or land or house, but you occupy, but you hold that, but the pick that, Yes. Why? Because you do not practice the Buddha suggestion, the Buddha word, or the Buddha leading you, or you never follow the Buddha's suggestion. And on the opposite way, if you are following the Buddha's word, you must abstain from taking what is not given by the owner. Recently, the house, society, or the country would be free from robbing, would be free from stealing. The country would be free from corruption. And somebody asked, 90% of Thai people follow the Buddha's way, and why we have the place of great corruption in the world? It is easy to say that because they do not practice along with the Buddha word, you know. And if you believe in Buddha absolutely and follow the Buddha absolutely with your heart, with your life, you never take what is not given by the owner, no corruption, because the owner of property of land are the people. The people never allow you, the people never allow all politicians to be corrupted. So why? Because you do not follow the Buddha teaching. You do not try to practice along with the Buddha teaching and even the law. Or constitution. Welcome คุณบำรุง พันธุ์อุบล ก่ำลังคุยกั๋นอยู่ว่า พระพุทธศาสนาเป๋นศาสนาแห่งก๋านปฏิบัติ ถ้าปฏิบัติศีลข้อนึ่ง ก๋านฆ่ามันก็ไม่มี ถ้าปฏิบัติศีลข้อสอง โจรก็ไม่มี ขโมยก็ไม่มี Corruption is a human weakness resulting from ego and attachment. The Buddha know this well. Yes, the Buddha know this well, and he also know how to increase the strong of mind by practice meditation, and how can be free from corruption by getting rid of greed. That the foundation. And if you want to practice easily, just stop stealing, stop robbing, stop corruption by yourself, by following the Buddha's word. So the Buddhism is only practical. And telling a lie, nobody like the people who tell a lie. So if you want to be Buddhist, you can practice not telling a lie and telling the truth only. That is leading to peace. Truth is leading you to peace and happiness. and telling a lie lead you to be suffering. You know very well. But why you still telling a lie? Because you never follow the Buddha's teaching. You never make Buddha as practical. And drinking water, a liquor, is necessary for cleaning and for working, to take care of life, to make the circle of the system of movement of life. But if you change your mind to drink like alcohol, that make the poison for you in your life and will give the result so many diseases that harm yourself. So the Buddha said that what is good, whatever you practice, does not harm yourself, does not harm another, does not harm yourself, and does not harm another. That is a goodness and practical. อ๋อ เพิ่งไปเยี่ยมท่านประมวลยั่งยืน วัดเขตอุดมศักดิ์ อ๋อ พอดีไปเยี่ยมญาติตี้วิสัยใต้ อนุโมทนาสาธุ ตี้ออกเยี่ยมเยียนมิตรสหาย สหายธรรม ชีวิตผ่านไปอย่างรวดเร็ว การออกเยี่ยมเยือนชีวิตของเพื่อนฝูงเป็นความดี Good evening and good night. Okay, I think it's sufficient time for me to give Dhamma talk to prove Buddhism in practical. To prove it is practical, is believe or do not believe, try to practice. It is testing and proof. If it is good to practice, let practice. And if it is practical, then bring the bad reason, stop that. No problem. Even you are late, but you come. And now I have a great problem of TikTok again. This morning, I can enter TikTok after I turn on camera and nothing is moving. I did three times. It is static. And then let me follow mindfully. Tonight I try again. Everything about TikTok changing. Yesterday, I tried to live TikTok. It about surrounding that I traveling. And then about 1 minute it said like it restrict to see or no right to live or something like that. It appear. Okay, let me see mindfully. Today is not too late to practice meditation together. May living being be free from such dangers. May all living being be free from hostility. May all living being be free from violence. May all living being be free from aversion. May all living being be free from suffering. May all living being be safe, successful, peaceful, and happy. Thank you, David, for great suggestion to make Facebook as a plan B. So we are going toward both plan A, both plan B. It is successful or not, it depends upon the condition of TikTok, not myself. Thank you. Good night, everybody.